Йӗпреҫре канмалли кунсенче савӑнӑҫлӑ пулӑм пулса иртрӗ. Йӗпреҫ райповӗ ҫумӗнче кондитер цехӗ ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Уява Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тата муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗн правленийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хутшӑнчӗҫ. Кондитер цехӗ халӗ уйӑхсерен 3 тонна булка тавраш, тонна ҫурӑ кондитер хатӗрӗ туса кӑларӗ. Кунта кукӑль-пӳремеч, тортсемпе пирожнӑй, кекспа печени те пӗҫереҫҫӗ. Тавара вырӑнти лавкка столовӑйсенче сутаҫҫӗ. Цехра юсав ӗҫӗсем ирттерме 1 миллион та 300 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Анчах ку тӑкак хӑйӗн хакне кӑларатех. Пӗлтӗр продукцие 8 миллион ытла тенкӗлӗх сутнӑ пулсан, кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтарту 4 миллиона яхӑн. Юрий Васильев вырӑнти тавар яланах пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑнине палӑртрӗ. Кунта райпо ӗҫченӗсем хӑйсен аллипе туса кӑларнӑ продукцине сутатпӑр. Вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Каласа хӑвармалла, райпо паянхи кун пирӗн районта налук тӳлекенсен предприятисен шутӗнче пӗрремӗш тӑрать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫҫӗ ҫакӑнта. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ пулсан ҫӗнӗ налуксем те района килеҫҫӗ. Малалла та поселок йӗркеллӗ ӳссе пырассине шанатпӑр.